Estos son los sonidos del día, entre los que se incluye el de Vladimir Putin y la última sobrada de Sánchez. Escúchenlo. Split Russia apart and to pillage our country. If they cannot succeed by force, they need to sow trouble in our country. Let me emphasize, any interference, any external interference, any attempts to create interethnic conflict. Room is full of elephants. We have a room crowded with big issues and big questions. And certainly the prospects of the war in Ukraine is one of the most important issues in which we are dealing. But to be frank, I don't see any sign of members having what you call fatigue. Everybody is concerned. Everybody recognizes the successes of the Ukrainians. Some of them people don't talk about, but for it, because you are focusing on the military counteroffensive. But for example, the great success. I'm very pleased to see hostages returning home, coming back to be with their loved ones, and we're determined to continue that for as long as possible to bring as many people home as we possibly. Bueno, tenemos una inflación que aún sigue siendo alta en algunos de sus aspectos, pero es 3 puntos inferior a la de la Unión Europea. Antes la presidenta hacía una referencia que me parece necesaria, ¿no?, de cómo podemos seguir haciendo más competitiva nuestra economía, por ejemplo, con unos precios de la energía muchos más baratos, sobre todo si nos comparamos con Estados Unidos, con esa ley de reducción de la inflación que está implementando la administración Biden. Pero también quiero defender el que la intervención que se ha hecho en España, gracias precisamente al aval de Europa con la solución ibérica, ha hecho que los precios de la energía en nuestro país sean extraordinariamente competitivos. Lo han escuchado, Sánchez no sabe sumar. Dice que estamos 3 puntos porcentuales por debajo de la Unión Europea. 4,9, 3,3. Que eso, en Barrio Sésamo, versión Sánchez, son 3 puntos porcentuales. Se ve que le pusieron una versión de cambio de opinión, miro a ver, 3 era 3, pero ya no es 3, pero tú quieres decir que estamos 3 puntos porcentuales por debajo, con lo que... Y lo que te dé la gana, vamos, antes le tuvo que decir a alguien, ¿no? Entonces, ¿qué había hecho? 3 puntos porcentuales por debajo. 4,9, 3,3, pero le da lo mismo. ¿Qué más da? Si nadie va a mirar en sus medios afines el gráfico para ver si de verdad es verdad lo que está diciendo. Para Sánchez, la inflación entre la Unión Europea y España tiene una diferencia de 3%. 3,3, 4,9. Sumen ustedes, que saben sumar mejor que él. 1,6. Pero para él, el 1,6 ha cambiado de opinión el numerito y ahora es el 3. En el Barrio Sésamo de Sánchez tenemos un 3% de diferencia de inflación. Nos miente a la cara. Y es que le da lo mismo. No sabe sumar y es que le da lo mismo. Le da lo mismo. No dejes que lo que te han escrito te lo estropee la realidad. No vaya a ser que te equivoques. Stoltenberg